Roedd Elfed Parry yn licio bod ar amser. Roedd o'n casau bod yn hwyr. Roedd Elfed yn byw mewn tŷ o'r enw Tempws Ffwgit, ac roedd cloc haul mawr yn yr ardd fach. Yn Tempws Ffwgit, roedd 2 gloc ym mhob ystafell. Cloc ar wal y gegin, a chloc ar y popdy. Cloc ar y silff ben tân, yn y lolfa, a chloc ar y bwrdd bach ger y soffa, lle roedd Elfed yn eistedd am 6:30 bob nos i wylio newyddion ar S4C. Yn yr ystafell wely, roedd cloc larwm mawr coch. Hefyd roedd cloc larwm mawr arall ar y silff ger y ffenest. Roedd 2 gloc yn yr ystafell molchi hefyd, un mawr dros y sinc ac un cloc yn y gawod. Obsesiwn, dyna dio boi, dwedodd Gareth, ffrind Elfed. Roedd Gareth ac Elfed yn ffrindiau yn yr ysgol, ond roedd y 2 yn wahanol iawn. Dwi ti ddim yn dallt, dwedodd Elfed. Dwi ti byth yn cyrraedd ar amser. Weithiau, roedd Gareth ac Elfed yn trefnu cyfarfod yn y dafarn am 8:00, ac roedd Gareth yn cyrraedd tua 1/2 wedi 8 yn poeni dim. Ond nos Sadwrn diwetha, roedd pethau yn ddrwg iawn. Roedd Gareth awr yn hwyr, ac roedd Elfed wedi blino aros. Mi gaeth y 2 ffrau, a dwedodd Elfed wrth Gareth am fynd i'r diawl. Roedd Elfed yn gweithio mewn swyddfa yn y dref. Mi nath o ddechrau gweithio yno ar ôl gadael yr ysgol, ac roedd o'n hapus iawn yno. Criw bach oedd criw'r swyddfa, ac roedd pawb yn gweithio wrth yr un desg, wrth yr un cyfrifiadur. Roedd o'n lle braf i weithio, ond erbyn hyn roedd Elfed isio mwy. Fel arfer, roedd Elfed yn cyrraedd y swyddfa am 8:00 a gadael am 5 bob dydd. Roedd o'n licio trefnu ei amser yn dda. Ond un bore, roedd pethau wedi dechrau'n wahanol. I ddechrau, mi nath o gysgu'n ofnadwy. Mi gath o freuddwyd drwg. Breuddwyd lle roedd pob cloc yn y byd wedi troi yn lwmp o rew. Felly roedd popeth yn hwyr. Roedd gormod o awyrennau yn yr awyr, gormod o geir ar y lôn, ac roedd y trenau yn sownd yn stesion criw. Ac roedd Gareth yn y freuddwyd hefyd, yn chwerthin a chwerthin. Pan nath Elfed ddeffro, roedd ei galon yn curo fel drwm, ac mi gath sioc fawr wrth edrych ar y cloc larwm. Be? 1/2 wedi 7? Roedd y larwm yn canu am 7 fel arfer, ond roedd e wedi cysgu drwy'r larwm. Dwi'n mynd i golli'r bws. Dwi'n mynd i gyrraedd y gwaith yn hwyr, dwedodd yn flin wrth y cloc larwm. Yna, mi nath calon Elfed droi yn lwmp o rew hefyd, pan nath o gofio. Heddiw, am 8:00 bore yma, roedd o'n mynd i gael y cyfarfod dros y ffôn efo Sylvia Jenkins, rheolwraig newydd y swyddfa yng Nghaerdydd. Roedd hi eisiau cael sgwrs breifat efo Elfed cyn i bawb arall yn y swyddfa gyrraedd. A rwan, roedd y cloc larwm wedi stopio gweithio, ac roedd o'n hwyr. Roedd o'n gorfod mynd i'r gwaith heb gael cawod heddiw. Wrth edrych yn y drych, roedd o'n edrych fel bwgan brain. Aeth i'r stafall molchi, a molchi efo dŵr oer. Roedd y cyfarfod ar y ffôn dim ar Skype, diolch byth.
Faint o'r gloch ydi hi rwan, dwedodd Elfed. 7:15, mam bach. Roedd bol Elfed yn gwneud sŵn isio bwyd, ond oedd dim amser am baned na brecwast. Fel arfer roedd Elfed yn licio brechdan bacwn ag wy, ac yn mwynhau edrych ar y papur newydd amser brecwast. Dim heddiw. Roedd popeth yn wahanol heddiw. Aeth Elfed at ei wardrob, gwisgo yn gyflym, a chau ei esgidiau yn fler. Dwi medru cau'r esgidiau'n iawn ar y bws, dwedodd Elfed. Roedd Gareth yn arfer cau esgidiau yn y bws ysgol bob bore. Roedd bag gwaith Elfed ger y drws ffrynt ers nos Wener. Mi nath o godi'r bag. Wrth glywed y drws yn cau, mi nath i ddechrau bwrw glaw. Dwi ddim yn medru mynd yn ôl am got law ac yn barel, dwedodd, dwi'n hwyr. Y bws, dechreuodd redeg. Roedd hi'n bwrw glaw yn drwm erbyn hyn, ac roedd y glaw yn sboncio ar y palmant. Fel arfer, roedd ciw o bobl yn aros am y bws, ond dim heddiw, diolch byth. Aeth hi mewn i'r adeilad bach plastig, ac eistedd ar set fach blastig sych i aros. Dwi'n gorfod ffonio Sylvia Jenkins pan dwi'n cyrraedd y swyddfa, dwedodd Elfed. Dwi'n gorfod deud sori, roedd na broblem efo'r cloc larwm. Ond roedd o wedi colli'r cyfle. Roedd o'n siŵr. Roedd Sylvia Jenkins yn mynd i ffonio rhywun arall. Yna, daeth hen ddyn bach am dro efo'r ci. Roedd y ci yn gwisgo cot law felyn ac yn edrych yn sych. Da chi wedi codi'n gynnar, dwedodd yr hen ddyn yn glen. Yn gynnar, dwedodd Elfed. Roedd yr hen ddyn yn siarad y wirion. Mae hi'n 7:00 ar fore dydd Sul, dwedodd yr hen ddyn eto, a da ni wedi troi'r awr yn ôl. Da chi'n cofio? Mae Mot a fi wedi cael awr arall yn y gwely bore yma. Aeth yr hen ddyn a'r ci i lawr y stryd yn Chwerthin. Ac yna, ar ôl tua munud, mi nath Elfed dechrau chwerthin hefyd. Yn eistedd ar y set blastig, yn aros am fws ar fore dydd Sul gwlyb. Diolch byth, dwedodd Elfed. Diolch byth.